2015-мӗш ҫулта Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитет. Чӑваш Ен уява хатӗрленме халех пуҫланӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатнӑ, вӗсен сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Ку мероприятисен пӗр пайӗ кӑна-ха. Республикӑра пурӑнакансемпе ветерансене черетлӗ Ҫӗнтерӳ кунӗнче мӗн кӗтни пирки паян Правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов каланӑ тӑрӑх, ветерансен социаллӑ пурнӑҫпа экономика условийӗсене чылай лайӑхлатнӑ. Чӑваш Енри хуласемпе районсенчи асӑну хӑмисене, палӑксене, ытти паллӑ вырӑнсене юсаса ҫӗнетсе хӑтлӑх кӗртнӗ. Элӗк, Канаш, Красноармейски, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӗнӗ архитектурӑпа скульптура ӗҫӗсем пур. Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявласси яланхи пекех чаплӑ лару-тӑрура иртӗ. Республикӑра пурӗ 2000 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Шупашкарта вара 500 ытла. Палӑксен умне чечек ҫыххисем хурассине те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Мероприятисен йышне Асӑну ҫурти акцие те кӗртнӗ. Унта граждансем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулине пӗлтӗрхи концепципех капӑрлатма йышӑннӑ. Ытларах хулари тӗп урамсене тимлӗх уйӑрӗҫ.